Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo. Ti umuna apasa ti serye tayo ita alawas ang napauruhan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insan, masapul apirma am dagitoy. Kasapulan mi di opisina. Saan ko pa mabalin na pirmahan dito? Masapol ang makitak amin ang records. No talaga aday ta tinapanan ti dakkel agatan. Apay ang masapul ang makitam dagiti records. Kastam lang arudan. Bayam adda kami ti agunay para kan ka. Kasan no apirmahat? Ket dakkel agatan day ta kayat yung irma. Sana kasigurado. No adda kasta a project apapanan ti kwarta. Basta pirma am tapno malpasen. Kasapulan day ta, tapno makagunay kami. Ingka pa ikabil ijay labran. Kita pa animbat. Ala, inakikabil. Ng pirma am to. Ay, baldado ka lang arudan. Ano lagi di nga mumuna ya. Ay, buwisit kit di. At dahil nawaga kagayim ko, nagpaarami dat iti flyers. Ingka alaen, tapaiwaras mo. Anya ka diti linaon ti flyers, sir. Kasapulak ti caregiver. Apay nga minakilat ang nagpakada ti caregiver yu, sir. Sadot da amin na. Nangato na ti itid ko asweldo da. Mas daawak nga rod, sir. Kunakno da kayo tinang papanaw. Apay ko maapapanaw. Narigat ti agbirok iti caregiver. Bareng ano, dagaplay, sir. Sige, inak nga rodan. Numabalin, maiwaras yo amin itangal daw. Ariglado, sir. Tumulong hak nga giwaras. Nalpas kumutan ti trabaho dito. Awan sabon, manang. Aglaba ako, mangam awan paglaba. Awan ka di? Sapay basiton ti urno ko. Manipod nag-close ti pagtrabahuan ni. Pati gatas ni di. Basitan, manang. Uray ko man makastrakak manan iti trabaho. Apay ngamin anang rikap di klinik apag trabaho, manang. Napan iji abroad di Dr. Abos ni. Awan gaya, manang. Ada inyawad da kanyak ita ijeruar a flyers. Maipapanimat iti trabaho. Kita ano kayat mo? Sige, ading ko. Apayan nakasukat ka, mami. Papanam. Inakagbirok iti trabaho. Tapno ada igatan ko iti gatas mo. Kan pagbayad iti boarding house tayo, anak. Ay, apa tiyak ka di? Wen anak, ang mga nudidak awatan iti trabaho na sumurot ka. Saan abane, tadamot ni tita maan na akadwam. Mapayat ka ka di jay, mami. Jak amo anak ko, mansyon ti papana, agkasapulan da iti caregiver. Ubing ka di ti aywanam. Jak pay amo anak ko, amang ano nataangan, ta mabalin ka mo ti saan nagstay in. Ano ti stay in, mami? Ti stay in, agyan ka ijay, uray rabi. Nang stay out, mabalin ti agawid iti malang kalpasan ti trabaho. Awan ka di pa imay ang nag-apply a caregiver, manang. Awan pay mat, sir. Naiwaras ka numat amin di impawaras ko flyers. Kaadwan namin a caregiver. Kay kayat dati agabroad. Nangato mo ti itid ko asweldo. Ti mga sikaso kanya. Adan to siguro, sir. Nabiit pa'y mata naiwaras dagiti flyers. Sapay ko mata daw may agaplay. Aguray ka, sir. Ada makitak a babae iti ruwar tige. Ang mga no aplikante day jay. No aplikante, sigurado nag-doorbell. Nagring agpaiso ti doorbell, sir. Inakpay kitaan. Aplikante ka ka, miss? Uwan manang. Nabasak ti may sa kadagiti flyers yun. Umunag ka, ading ko.
Babaan iti suot mo. Katulong ka kadimot ito ay mana. Wan, ading ko. May salaang ti amo ta ditoy. Lakay ka di? Wano bakat? May sa abaro, ading ko. Baro ko na yun? Agpaasikaso ti may sa baro? Nabaldado, gapo iti may sa nga aksidente. Manipod kas jeti kasasaad na. Nagbalinan, anaungat. Kaya't mo asawan? Naungat ti kungkunan abaro, mana? Ano sa mga ading ko? Irritable, ta saan nga minan ang makagaraw? Saan ka di pa'y ang makagaraw ni Boss Charles, sweetheart? Saan pa ay? Agnanayon kumakas Jane in San Charles. Tapno siya kung ti agbalin na boss. Saan ka di ang pinapanaw mo di therapist na? Pinapanaw ko Tapno saan nga agsubli iti sigot ni Charles. Tapno agnanayon na baldado. Di na ka dinaamon ang pinapanaw mo di therapist na? Tineksak ti therapist na. Binalaga. Amo matgayam tinararamid mo. Kaya't mo asawan, di na amo asikatin ang balag. Nangaramatak iti sa bali a cellphone. Masapol nga awan therapist na. Tapnudwatan tong agari iti opisina ti negosyo. Adtuyan ti aplikante, sir. Naimbaga bigat yun, sir. Anya ti sigod a trabaho. Nurse iti privado a klinika, sir. Napan iti abroad ti Dr. Abosmi. Trabaho ka di a talaga ti imayam dito. Wano da sa bali a panggap mo. Sir, saan ka din nagkasapulan kayo iti caregiver? Wano, da kayo ti ada sa bali a panggap na. Ano? Ada may isa nga anak ko. Isa kayat ko ti maadaan iti trabaho. Para kan kwan. Ayan ti ama ti anak mo. Awanan, sir. May isa a single mother. No ada anak mo ako nang. Anya ti kayat mo. Stay in when stay out. Stay out ko nga, sir. Tapno saan kami nga agsigna iti anak ko. Okay. Ni manang Silvia ti mga ibaga iti trabaho. Inak pa iti silit ko. Pakidoron mo ti wheelchair ko. Manang, nabayot ka din abandado ni boss? Nagbiit pa'y. Desperado. Tano adda umay dito Kasla kayat da atagi ko ang ti kinabaknang na. Apay nga taakas na di tao. Oray saan da ako kwa, kaya't da tagi ko ang. Kunada at ikinabaknang ka no. Napuno iti agduduma asuliso. Ado ti agbaso ida po iti pirak. Agpay sumat ket di tinakunayo, manang. Kaadwan a krimen ang mapaspasama ket ada koneksyon na iti kwarta. Iso ano umay dagiti adda iti opisina ni boss. Kaslaman saan da kay lalaan ni boss. Saan aron bang naagnanayon abandado ni boss, manang? Di da ka di inyo man iti therapist kalpasan ana disgrasya? Adda, nabiit pa'y lang. Nukwa, agpakadadan. Kumpleto mati usaran ti therapist, iti may sasilin dito'y mansyon. Ngam nukwa kat agpakadadan. Adda ka matkaya man, mami. Adda ka din trabaho. Wan anak, may sa abaro ti boss ko ngam baldado. Ay, kanya nga iti aramidam kan kuana. Siyak ti mangisagana kadagiti arwatan na. Kan siyak ti mangbigos, tasaan nga rod ang kapag na. Dingusam ti baro, mami. Awan ka di, mami na. Awan ka nun kung nati katulong na. Saan ngamin unay ang makagunay ti ima na. Baldado kaming anak. Ay, kasano nga rod ngay. Ano mapaniti kwarto na. Iti salas. Kuno saan? Iti kusina. Adda dipilid at tugaw na. Paidoro na ti dipilid at tugaw, yung salino ti kayat na apapanan. Ay, bak nang nga rod ah.
Wan anak, mansyon ti balay na. Ha? Mansyon? Makapanak to nga tamat dita a mansyon, mami? Aguray kayo, tatulungan kayo nga umalis iti tugaw iti banyo, sir. Kat kalpasan ang makadigos kayo, kaduaan kayo ijay therapy room. Apay pala. Awan sirbi data at therapy room. Saan kayo aron bang asumuko, sir? Mamati ak agbaliw to ti amin. Basta buyugan nyo iti anos, kan kirad ti pakinakan. At dapay nga tanam nanak. Nabayag basitin. Sipod na baldado ak. Ngam awan nagbaliwan ti amin. Anos laang, sir. Tulungan kayo. Apay nga aramidam dagitoy. Paso ti trabaho na ito, sir. Alis, sir, ha? Ilukat ko ti shower. Tibukot yu ti umuna aradradak iti face towel, sir. Numaradradam ti bukod ko. Mabalin mo ti rumar dito'y banyo. Ayaban ganto, intol malpasak mo. Tita, mabayag pa'y ka di sumangpat ni mami? Saan ko nga ammo, di? Depende ano pagawidon ti bus na adagos. Nasingpat nga tatibos na. Damagan tanto ni mami na sumangpot. Eh, nagrigatan ti baldado. Anya, tita? Iso siguro ang nangala iti caregiver na Dapay gayam katulong na akadwa na iti mansyon na. Ay, tita, hamom ka di ijay a mansyon? Malabsan numapan iti taon. Ngam kanayon ang nakarikap ti gate. Naglawa ti hardin na. Ado pa iti masetas iti aglawlaw. Ay, wow! Ha? Dito'y ayan tayo. Basit laang ti dalan agturong dito'y. Ta boarding house manen ti adda iti asidag. Awan ti arubayan tayo ditoy. Ta agaabay dagiti babbalay. Dalan laang ti nagbabaetan ti babbalay. Nagmayat nga tati agay ayam iti hardin ti mansyon, tita. Nalpas kayan anak digo, sir. Mapantayon iti therapy room. Masadutak. Awan mood ko nga ag-therapy. Saan aron bang akasadot yu dayta? Tapno agsubli ti sigod akasasaad yu. Agsublipay nga ta. Awan ti kas iti padasan, sir. Kaya tyo ka di nakakulong kayo latan, di ta dipilid at ugaw yu. Adda ka di amom, may papan iti pa nag-therapy. Owen, sir. Amok matlaang ti ag-therapy. Mabita nga. Idoron ko ti wheelchair yu. Tamapantayon iti therapy room. No kasta ko madagitiin mo na a therapist ko. Warta laing samot ti inalmanan dagijay. Ayan ka din insan baldado. Awan mo ti J Library. Amangan no adda da ijaban niyo, sir. Adda ko. Adda ka di manan caregiver na. Ay, sir. Nabit pa eh. Piman mat abaldado. Ay, kung gaya. Pinirmaan na nga tanti bagbagak apirmaan na. Saan ko nga mo, sir? Apay adi na magpapailakan ka. Katawan mat amom. Katulong ka laeng. Nakmanlangan kitaan. Takos mo daytan nga assistant ni sir. Almanan nan samot ti kinabak nang ni sir. Kaasimot ni sir. Baldado lang arudain. Kasinsin na pa'y mga ro. Hello? Asino da ka di? Siyak da ito ay gayam. Ni Amin. Nagsukatak namin iti number. Oh, kumusta ka? Ay, si Kamot Gayam. Nabayag adi na kinawagan na. Itaman pa'y. In search ko pa nga ti number mo, babaan iti FB account mo. Imbaga, taad da ijay ti mobile number mo. Talaga mo ta.
Imbag man, tainanusam asinapol, gayam. Wana, amo, agkasapulan da ito ayan ko nga ospital iti nurse. Umay ka dito eh. Ha? Ospital ko na? Wan gayam. Sige ha. Awagan kan tumanan. Tadapay pasyente. O sige, gayam. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nabaldado ni Charles gapo iti aksidente. Kaya't mat ni Ruben akasinsin na nga agawan ti negosyo na. Iti sabali abangir, nakita ni Gertrude ti flyers na ipaiwaras ni Charles nga kasapulan daytoy iti caregiver. Nag-apply nga rod daytoy kat naawa. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ay, si Kamot Gayam. Nabayag adi na kinawagan na. Itaman pa'y. In search ko pa'y ngamin ti number mo, babaan iti FB account mo. Imbaga, taad da ijay ti mobile number mo. Talaga mat ha. Imbag man, tainanusam asinapol, gayam. Wana, amo, agkasapulan da ito ayan ko nga ospital iti nurse. Umay ka dito eh. Ha? Ospital ko na? Wan gayam. Sige ha. Awagan kan tumanan. Tadapay pasyente. Sige gayam. Ay, mabit lang gayam. Saan mo pa nga ibabati cellphone mo? Oh, ada ka di pa ibagam? Kaya't ko nga ibagakan ka, nga addan trabaho. Anya nga ospital, gayam. Di amo ka timanawan ti boss mo a doktor. May saak a caregiver, gayam. Anya? Caregiver ko na? Saan ka diyan na sa isayaat no iti ospital ti pagtrabahuam? Saan ka amay sa a caregiver? Anya? Apay ka diyan naliday kayo, sir? Aday mawag ito kini Gertrude. Nangag ko, gaputan na ka loudspeaker. Imbaga ti kasarsarita na. Amay mayat ka no ospital ti pagtrabahuan na. Ngayon ti caregiver. Pumanaw nga ta ti caregiver yaw, sir. Tsaka mo. Ingatok pa iti sweldo na. Tapno saan na pumanaw. Asino nga ta dayta nga imawag kenkwana? Gayam na siguro. Gayam na tinangag ko nga inawag na. San pa'y kumaapumanaw, sir? Sapay na singput mat ang mga sikaso kada kayo. Dahil ang rodket. Pilitan lakpay nag-therapy. No kasjay ang masaduta. Pinirmaan ka din ni boss ti impapirnang? Saan pa yung road? Masuro na kiti day di abaldado. Tada pa'y kat kabarbaro manan a caregiver na. Adda ka di pa'y therapist na? Awan mo tinakita. Jela ang caregiver tinakita. Di daan mo asikati ng papanaw iti sigod at therapist na. Ikagumaak manan apapanawan ti kabarbaro a caregiver na. Ang tapno ma-stress. Kat ad-adda asaan nga agsubli iti sigod a kasasaad na. Day tati kaya tama pasama. Saan ka di? Masapul nga agbaligi ta iti panggap ta.
Nagbaligid ha. Aglangoy tanto iti pira. Mabalintan to ti manglawlaw iti lubong. Agawa am nga ruod ti mangipapirma iti ipapapirmam kin ni boss. Numabalin la ko mga igamat ti ima na. Sapon to ipapirma. Aramidak. Ne, pangipanam kan ni insan. Ije samat therapy ron. Nakatidam ma. Ni, naiturog na matgaya mo iti wheelchair na, sir. Saan akayat ni sir ti ag-therapy? Hindi na kaya taawanan namnaman na nga aging bagpay. Isuasi ka. Sana tila raramidam. Sige na rod, sir. Mapan kami pa ijayan ti library. Nasaysayat pa eh. Tapno mapirmaan na dagiti papeles si Jay. Saan pa'y ang makapirma ti ima na, sir? Urayan tayo pa'y basit asumaya at ti panagko ti dagiti ima na. Sana to pirmaan ti ipapapirmayo. Tulungan man gitdi. Tapno mapirmaan na dagiti papeles. Kuna namat nga adalan na kanupay sakbay apirmaan na, sir. Anya? Sinalbag gitdi. Panawan kayo manlangan. Imanaw ka din. Un, sir. Lading ite, no naibagak adiyo kaya ti ag-therapy. Apay ng imbagan. May mayat no dida mo. Tapno dida namnamaan nga addan to improvement yo, sir. Mawatan ka. Agyam na. Idi nakita ka sumungad. Naging kikidan. Tapno ginak man ang pagpirmain. Iso nga imbagak asaan pa'y ang makapirma ti ima yo, sir. Ag-therapy kayon to. Tapno daras nga agsubli ti sigod apa naggunay ti bagiyo. Anya ito ti aramidan ta. Ikagumaan nyo ti agkapot iti do atubo a pagkaputan, sir. Ken ikagumaan nyo nga iyaddang dagiti sa kayo. Tita, mapantaman ije trabaho ni Mami. Saan ang mabalin ang mapanta ijay? Ang mga nung pagungtandatan ni Mami nung mapanta ijay. Mabalin ka di, ang mapantalaang ije ruwarte gate, tita. Nasipngat ngamin dito'y boarding house. Kanayon laan nakasilaw ti bumbilya. Iso anasik nga tanangato ngamin ti pastak ti aglawlaw ti boarding house tayo. Rumwartaman mo, tita. Inta agpasyar. Uray ijela ang ruwarte gate ti mansyon. Sigin ak, tita. Sige man laangan. Nga mabita laang ijay. Agawid tamat laang. Kalpasan ang makitam ti aglawlaw ti mansyon. Promise, tita. Makitak mutla ang ganti kunada a mansyon. Agpulis ka nga rudan. Tamapantag pa share ijerwar ti mansyon. Sige, sir. Ikarigatan nyo nga iyaddang dagita sa kayo. Tatulungan kayo. Apay ngay. Kasla makurkuryente dagiti sakak. Agsipod ta mabenbenat dagiti uratyo, sir. Masapo na kanayon nga aggunay. Tapno mayat ti panagandar ti dara ka dagiti ururatyo. Gaputan na pingat ka. Masapol na ikagumakmat. Kasta. Dayta ti kayat ko ang mga gan kada kayo, sir. Makatulong ti determinasyon tapno agbaliw ti kasasaadyo. Sikat imang patpatib ka rin ti pakinakam ko. Madlaw ko ngamin nga abuswan da kayo dagiti kaopisinaan nyo, sir. Manibo dita. Kanayon nak nag-therapy. Tapno makapagnaakmat lang. Wan, sir. Ngam kidawat, adi da kumapay maamuan ang maitultuloy ti therapy yun. May mayat sa nga advice adida maamuan. Asino nga to tinag-text kanya, manang? Apay ka, day. Kasla madanagan ka. Ada kami nag-text kanya. Kunana
pumanaw ka di ta mansyon. Ay, asino ta dayto eh. Kasta nga ta tinaramid da iti kalabas, kadagiti naglabas a caregiver. Iso pimanaw da? Iti anya ko maaga ko apapanawan da. Ah, manang? Ada ka di girlfriend ni sir? Awan ti ammo. Makumikom ngamin iti negosyo na. Iso adi na siguro nasango tinagaram. Asino ti nag-text kanya a pumanawak ka no? Idaanon ko da ito'y kanisar. Masapul amamon na da ito'y. Saan mo pa nga ibagbaga manang? Amang ano makapadakas iti kasasaad na. Aking cellphone iti inaramat mo anang text iti caregiver. Adda nabulod ko a cellphone. Kat isuti inaramat ko ang nag-text. Iti caregiver ni San Charles. Di dan tumaamon asikati ng text iti caregiver. Sa anak amunan. Tapno sarkit din tibukod ko a cellphone. Di na ninamnama asikapay akasinsin na timang trader kan kuana. Masapul ti kinaalibta. Tapno bumaknang kan lumatak. Day takikayat ko kan. Nalaing iti kalukwan. Siyak pa iti kunan. Nalaing da ito yung sweetheart mo. Mamati akon kan ka. Nga mas may maya, numaiganan tanti kwarta. Ay, di na makngamin permaan ng dagiti papeles. Tapno mairwar ko kumanti kwarta. Sinalbag kit di dahi abaldado. Ngam sikati kaasit kan akabagyan na ditoy. Awan sa bali ang makasublat iti kinabak nang na. No di sikat. No, adda mapasamak kan ko na. Mami, apay akasla na banog ka. Anya ka diti inaramid yu iti bus mo. Tultulungak tapno nga kapag na anak. Oh, nagsingsingpat ka kadimat laang ditoy? Ay, mami. Ay, mami. Nagpintas gayam ti hardin ti mansyon. Ha? Kasano nga mo? Pinilit ko ni Tita Ana. Napan kami nagpasyar iti ruwar ti gate. Apay anapan kayo ijay. Ha? Takas ka di, mami. Kaya't kulaang makita ti hardin ako nam. Kanayon ngamin anasip ngat dito'y boarding house tayo. Numaindak ti silaw. Ala, saan kan nga agliday? Padasag to nga ipakadak kan ni boss. Baron kayat na nga itugot kanto ije mansyon. Ha? At paiso, mami? Itugot nakto. Ngam ipakadak pa ha? Saan kan tulaangan asumir sirip itinapintas ang mansyon? No dikat, makaunag kanton. Eh, sige, mami. Urayak day taagundaway. Asino nga tatang tuk-tuk-tuk? Ay, siya kunti mangilukat, tita. Aguri ka. Urayang mauligan na. Umo umawag. Sakbay nga ilukatan ta iti ridaw. Wan, tita. Gertrude, ganyan. Di ami da Ha? ito'y. Ay, nininang ko nga ami, tita. Nabayag asaan nga imimay. Ay, inak ilukat tiri daw. Sige. Agmano ak, ninang. Kaasyan na ka ti Diyos, Barok. Ay na, dakkel ka na. Ay, Awan ka di pa ni Mami? ay, awan pa'y, ninang. Dandani siguro itan. Di mo ka di imbagakan kwa na nga umay ka ita, ninang. Talaga asaan ko nga imbaga. Tapno sorpresaak ni Mami. Aday naramid ko dito a report. Manipulaan ta ti papeles. Tapno saan amatlaw ti inruar mo ak kwarta.
Uray madlaw nan to. Taawan maaramidan. Baldado matlaang. Nga madudam mo ng abogado. Ang mga nuidalan na iti black and white ako nada. Saan ko ang mapasamak na ita? Di nan tumaduktalan. Ta saan mo't ang makapanaw uji mansyon? Sa bagay, kasla nakakulong iti bukod na mansyon. Kat dumtang to ti panawan. At dua tantong agyan ije mansyon. Imbag man, ta nakalagip ka nga imay dito'y dagusmi, gayam. Agyaman ka pa'y tainanusak ti imay. O, kasano ngay di ibagbaga? Umay ka kadi di pagpapaayak nga ospital? Ay na, kasanon nga iti trabaho gayam. Sayang man. Sa maysa, asidag basit dito'y boarding house ni. Ada yung amin iji ayan mo. Anong may saka a nurse? Saan kat a caregiver? Ngam na nga to ti sweldo, gayam. Namnamaam ka ding agbayag ka di ta trabahom ako na? Diyak mo. Mabalin siguro. Di nak siguro sukatan ti boss ko. Nangato ti sweldom ako nam. Okay. Di ka matkit dipilitan nga umalis ijaayan ko. Agyaman naklaan gayam. Ngam ipasyar kan to ija mansyon, nulakat kayat ti boss ko. Kita man dagiti ado a papeles a papapirmaan ni Ruben. Sir, no pinirmaan nyo daytoy adiyo binasa, dakkel agatad ti kwarta ti mairwar. Daytang rutkat. Isungan umay, saan tangag tanaw, anabasak anaimbag dagiti papeles. Di na magkit di mairwar dayta no awan pirmayo, sir. Buklis at talaga dayje akasinsin ko. Sana mabalin daytay. Isu nga agawaan nyo ti agpaimbag. Aman no inton agbalaw kayo kat adun ti nairwar na iti bangko. Mapantay ti therapy ron. Sige, sir. Taiduron ko ti wheelchair yo. Sige, sir. Ikapatyo man ti imayo iti pagkapkapatan, kalpasan na. Ikagumaan nyo nga iyaddang ti sakayo. Agbilang ka, tagidan ta. Ingatom dagiti sakak, tayaddang kumet. Sige. Iti bilang atalo, sir, Ingatok ti sakayo. Ag-step kayon tumatan. Sige. 1, 2, 3. Aday ta. Timanan may sa asa kayo, sir, ha? 1, 2, 3. Ha? Sir, agawaan nyo ti agtugaw iti tugaw nga ingkabil ko iti likodan nyo. Tulungan kayo. Ada tao. Anyat aramiden nyo dito Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluhan. Baro nga agsapang. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributan. Isagsagot kada kayo, TMTBC, Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inyawis ni Ami ken ni Hertrod ti panagtrabaho na iti ospital. Ngam kay kayat na ti trabaho na kas caregiver. Iti sabali abangir, ikagkagumaan da Ruben ken mayla nga alaan ti kinabaknan ni Charles.
Nadlaw ni Gertrude dayta planda. Isu akayat na tulungan ni Charles. Iti may sang aldaw apa nagterapi ni Charles. Kalaat asin mangpet ni Ruben. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yung itaalawas sa napauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Sir, agawaan nyo ti tugaw iti tugaw nga ingkabil ko iti likodan nyo. Ada tao, tulungan kayo. Oh, Anyat araramidin nyo dito'y. dakas ka din o da kami dito sir. Umay nalakano kitaan ti therapy room. Kunak lagi din upadpadasan yung ag-therapy. Awanan namnama minsan. Dayta wheelchair mo ti panak opisina. Huwag nga din san. Awanin nam nama ka talaga. Pirmaam kitin ti papapirmakan kainsa. Adang amin dakal a project tayo. Kat dakal agatad ti kasapulan. Di kaya gapura. I-review pa na imbag dagiti papapirma. Anya pa'y lang ti i-review minsan. Nagbayag kakid din ayang agpirma. Apay ka di nga gapura ka, insan. Saan nga ing kapilitan dayta a project? Akong kunam. Kunaklakid din o agter-therapy ti baldado. Uray ag therapy. Awan namnaman na. Nabayagan an aksidente. Dayta nga rod mat imbagakan ko na itay. Kan, anya nga iti kunanan. Kaslay na namungan na mat imbagak. Ngam ti ipapapirmak. Di na kanupay pirmaan. Tapay ka numanan. Adi na pa'y lakayat apirmaan. Baldado nga paiso. Ngam saan a baldado ti utak na. Masirok nan samot ti panggap ko. Ngam siyak ti agbaligi. Saan kat nga iso? Rumbang lang. Isumit lang abaldadon. Dinan kasapulan ti negosyo. Tadinan maimanihan. Manang, idawag ko ma. No adda ka maijay therapy room, siputan nyo no umunag ni Sir Ruben. Apay ka day. Di kad nasaya at numamuan na. Rumbang adi na makita ang madama ti therapy ni boss. Amangan nga minupilitan na nga agpirma iti papeles, manang. Kasta ka day. Inton sumarunaw. Ipakaamok no kasjay nga umay. Wan manang, nangrunat ako na ni boss, amakarit na itikas na makuryente, no kas di amadama ti therapy na. Baron positibo ti resulta ti amin. Ikagumanta nga rod at tulungan ti busta. Santa nga ibagbagakin ni Ruben nga adda posibilidad na nga umimbang. Wan manang, adda posibilidad na talaga nga umimbang, no kanayon ti therapy na. Mariing dagiti urat na nakaturog. Kasta ka de. Sapay ko mga ron. Tamariing dagita nga urat. Tita, no isurot nak ni Mami ijay mansyon, umay ka kadimat. Saan ama baling, dik? Ama nga no saan akaya tibos ni Manang ama pantayo amin ijay. Ay, apay kumangay. Kat no naglawa mat ijay, tita. Nakababain namin lumapantayo amin. Ay, apay kumangay, tita. Bak nang matibos ni Mami. Ngam, kasapulan na mat ni Mami. Tatangtangdanan na ni Mami. Kasaan mat abas na mapanlatan ijay ni Mami? Intalaan ngat agpasyar ijay, tita. Saan mat nga rod apagpasyaran ti mansyon? Dudikat pagtaengan ti boss ni Mami. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat? When kayam, talaga ka di adisidido kan asaan mo akayat ti agtrabaho di ospital? Wan Gayam. Kasapulan ni boss ti serbisyo.
Maasyanak iti kasasaad na no panawa. Ay, sinayang mo tinapintas agon daway, friend. Sabay nagmayat dito eh. Imbag dito, saan kami nga agin na dayo iti anak ko. Okay. At takan kaday na, gayam. Sabay ko mangarot, tanasaya at timasakbayan yung naagina di ta mansyon. Agyaman at gayam. Namnama at asapay kumamat na kasta. Di ta ka di mansyon ti ayan mo? Wano, iti pala ang boarding house yun. Dito'y pala ang boarding house. Ngam kadwak ti anak ko. Agrub-rubwat, ta isurot ko. Nasayaat nga rod no kasta. Nasayaat met no ipasyar mo ti anak mo ija mansyon. Wan gayam. Sige nga roda na, tamapan kamin. Bye! Wow! Nagpintasan, mami. Kasla jay makikita iti libro da ito'y hardin. Nagpintas. Wan anak. O anak, inta nga rodong iti unan. Agkita kayo iti boss ko. Ay, mami, mabalin ka di nga umayak agay ayam dito'y inton madamdama. Wan, ngam saan ka nga agperdi iti sabon, wan? Ngun mami, at tiliwak laang mo't iti tuwa to. Kinagduyak iti adu ako libangbang. Ado nga agpaiso ti kulibangbang nga agtaytayam kadagiti nagduduma asabong ditoy. Ngun nga ron mami, ijay boarding tayo. Awan sabong, tasiminto amin ti aglawlaw. O ala, intaro dan anak. No adda ta ija unag. Saan ka na alikutak ija ha? Tama no adda mabuong mo. Anya ngay dagiti mabuong ijay, mami. Ado ti naka-display ijay nga agduduma a figurine. Good morning, Nana Silvia. Ay, good morning, Mat Baraw. Ay, dayta ka dito ibagbagam nga anak mo. Nagwapo nga ubeng. Wan manang. Kaya't na ka na makita ti unag ti mansyon. Iso nga insurot ko. Ha? Saan ka di amansyon ti balayaw, Baraw? Boarding house laeng, Nana. Nasipngat no awan silaw. Anya? Apay anasipngit ako ng Baraw? Adu nga min ti babalay iti aglawlaw. Sama sa pulakanayon at dasilaw. Angam dito'y naglawa, nagpintas pa'y. Natarabit ti anak mo, Hertron. Nakaayayat nga ubeng. Wan manang. Ano san nyo lang ang asungsung batang dagiti sa lunsod na. Good morning, sir. Sinurutak ni mamit. Anda tinagan mo? Siyak ni Dick, sir. Mabalin ka diya mapanak agpasyar ijay hardin. Wan barok. Napintas ka diti hardin? Wen, sir. Kayat yo, kasyak ti mangiduron ni ti wheelchair yo. Tamapan tayo agpasyar ijay hardin. Anak, saan pa'y? Mapan pa ijaban nyo ni sir. Kalpasan na, mapan kami iti therapy room. Ay, kasta ka di, mami. Sorry sir. Awanan naman na, barok. O sige. Ingkan iti hardin. Ay, thank you, sir. Inakon. Nalaing asumaw ti anak mo. Pasensya kayon iti anak ko, sir. Sir, saanan anadagsan nga ibagkat dagiti sa kayo? Wan nga rata. Medyo mayadang ko. Ngam, kasla napipikal. Normal akasta. Ta saan pa'y unay ngamin anak recover, sir? Sige, ikagumaan nyo. Tadak lang dito'y amang tulong kada kayo. Agyaman ako na ikan ka, Gertrude.
Pagrabangak da ito'y akas matangtangdanan, sir. Agyaman ak iti kinapod ng iti trabaho. Sinapataak ang masapol nga aramid at ti pagrabangak akas nurse. Uray caregiver ak. Kasla, siyak matlaangan ti nurse mo, sir. Agyaman ak. Tanasingpet ka a caregiver. Apayakas lang naklat ka, nakakita dito sa cellphone mo. Kitain nyo. Basain nyo ti text message. Oh, Nudi ka pa'y pumanaw di mansyon. At tadakas ama pasamak kun ka. Asino ti akin arami diti dayto eh. kan itian niya aga po. Awan mo't kabusor ko dito'y mansyon, manang. Aguray ka man. Nan, ipakitak man ka ni sir. Ay, saan manang? Amangan numaklaat ni sir. Masapul amaamuan ni sir dayto eh. Kastoy lakit diti inaramid da itiim mo na akakadwami dito eh. Iso api manaw da. Anya? Sir, kitain nyo ka diti text na awat ni Hertrud. Kapamindwa da ito yan a text na awat na, sir. Anya ka ni dayta? Basain niyo, sir. Masiguradok akastoy matlang ti inaramid da kadagitiim mo na akakadwa tayo. Iso api manaw da. Kita at man nga rod. Asino nga tatyakin aramid, sir? Saan ang mabalin na ito eh? Masapol nga agyan ni Hertrud dito yung mansyon. Pabantayak iti security guard. Mangala kayo iti security guard, sir? Wan manan. Awagak dagiti gagayim ko a pulis. Tapno maimbestigaran da ito ang mapaspasamak. Adda ka di planong apumanaw dito yung mansyon, Hertrud. Adaak dito'y para iti anak ko. No pamanaw kasanon ti anak ko, sir. Nalawa to yung mansyon. Agyan kayon iti anak mo dito eh. Ha? Maarami dyo data, sir? Tapno makasigurado ak. Ngawan ti dakas ang mapasamak kada kayo. Mga lakmat lang iti security guard nga agbantay dito yung mansyon. Adakabsat ko akadwami iti boarding house mi, sir. Iso ti mga asikaso iti anak ko no umayak dito'y. Awan parikot. Agyan kayo amin dito. Naimimbag dito saan kayo nga agabang pay. Sir? Awagak dagiti connection ko. No umay da dito Kaduam ida. Taing kayo alain dagiti gargaretyo. Adda pulis akadwayo. Alaan ta amin agargarot tayo. Ta umalis tayo ije mansyon. Ha? Umayak mat iti mansion, manang? Wan ading ko. Adalugan di ta pangikargaan ta iti gamit tayo. Ayan ka dinidik, manang. Pinagbati kon ije mansyon. Agay ay ayam ije hardin. Imbag man, takayat tibos mo agyan tayo iti mansion. Ilawlawag kuntukan ka ti makagapo. Ada makagapo? Ada siguro umapal iti kaadak iti mansyon. Binalaagan na. Iso nga ijay tayo kanon, tapabantayan na tayo ni sir. Ni, nagsaya at matgayam tibos mo, manang. Ada ka di atap yung akin aramid iti daytoy, sir. Adda na tapat. Ngam awan pa'y pang managnet ko. Paimbestigarak tadamat cellphone number tinag-text. Sa bagay, lalakaitan ang matuntun, ta nakaregister ang dagiti SIM ti user. Isungagyan kayan dito Kabayatan ti imbestigasyon. Kung na siguro dahil dyan ang nag-text, adyak pa imbestigaran. May mayat nga agpaiso no agyan kayon dito Tapno saan kayon nga agabang. Kan, saan kan akanayon nga umay kan agawid. Wan matkit di amanang. Ngang amangan no ad-addan amasuron dyan nag-text, no makita na adituya ko na agigyan. Sigurado lagit ti amasuron. Di ad-addaan tayo asurunan. Saan lang nga isuti na laing? Anya ti aramidan nyo, sir? Ibilin ko iti alak as security guard.
asaan nga agpastrak iti asino man, nga uray aggapupay iti opisina. Kunak man no napan kan iti mansyon. Api nga dakan. Wah, sinalbag kiti. Di dakit din pinastrak dagiti guard. Wah, Guard? Kaano pa nga addagard iti mansyon? saan ko na dinamag no kaano? Nakalak ti gate. At the guard ijay. Inyam amom ko maitigard. Asika ti assistant kan kasinsin ti boss na. Idi palukatak ti gate. Imbaga nakit din. Ano awan kano appointment ko kan ni Baldado. Di dak kano pasdrakan. Iti anya aga po? Wah, day tangarod mo ti pagsidda awak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayang, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nadanon ni Ruben da Charles kan Hertrude iti therapy room. Naibaga ni Ruben awanan namnaman ni Charles nga agimbag. Iti may sangal daw, nakaawat manan ni Hertrude iti balaag, apo manaw iti mansyon. Gapu iti dayta, pinagnaad ni Charles da Hertrude iti mansyon. Iti may sangal daw amapan ni Ruben iti mansyon. Saan a pinastrak ti gwardya. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Idi palukatak ti gate. Imbagakit din ti gwardya. Ano awan kano appointment ko kan ni Charles. Di dakpastra ka. Iti anya aga po? Day tangarod mo ti pagsidda awak. No apay nga adamot tan gwardya ije matsyon. Sigud mat nga awan. Makastrag ka matidi dyan. Uray anya nga oras. Kinmaron sa ti kasasaad ti sinalbag a Baldado. No kimaro ti kasasaan na. Sigurado asika ti mairanod iti kinabak nang na. Awan mati kabagyan na dito eh. Umat kit di asihino pa'y nga iti mairanod no di siya. Siya pa'y ti assistant na iti negosyo na. Iso asaan ka ang madanagan. No apay adida ka pinastra. Nakitak nga imay ni Sir Ruben. Ngam saan a pinastrak ti gwardya. Anya ita ti aramidam, sir. Ang mga noad-adda nga agaramid iti madi. Ipa-freeze ko amin a kwarta ti kumpanya. Awan maaramidan na. Saan ka di amay mayat mo? Mga ramid kayo iti memo, nga awan pa iti projects, tapno di da mangirwar iti pondo, sir? Napanunot ko matay pa. Ngam kasanon dagiti daddo mga empleyado. Di, iti lang ayan ni Sir Ruben ti pangaramidan nyo iti kasta, sir. Ngam, mga nuga ko iti sakit tinakam na kat makaaramid iti saan arumbang. Bayan nga. Bilinat ti may sa kadagiti talkak akanayon na asiputan ti opisina. Numabalin la ko maapagbakasyonan nyo pa ni Sir Ruben. Kuma, ngam sigurado adi na kayat ngagbakasyon. Ha? Adda ka mat dito'y hardin, tita? Agay ayam ka kadimat? Agdalusak dito yung hardin. Kababain mo't ano, agyan tayo lang arudan dito yung alibre kat agsadot-sadot tayo pa eh. Ay,
Tulungan ka nga rod, tita. Agpidutak iti bulbulong. Tapno ka na yun anadalos ti hardin. Wan, di. Nung makita daan nagagat tayo, di na tayo papanawan. Ay, tita. Adda ka di mananda mami. Cancer iti therapy room. Siguro Nakitak mo't nagapo da itay ijay banyo. Kaasimat ni sir. Saan ang makadigos ngagmaymay sa? May bagan pa nga ta, tita. Jak mo. Ngam sapay ko mata agimbag to. Hello, Gayam. Kumusta ka dito ospital nga ayan mo? Dasaya at matlat na, gayam. Da kayo? Kumusta kayo matandita? Ada kami dito yung mansyon. Awan kami na dyan boarding house, me. Kaya't mo asawan. Di ka kayo mansyon nga gigyan? Wan, Gayam. Kadwak ti anak kan kabsat ko dito eh. Imbag man. Umayag tuman magpumasyar dita. Ito na ang trabaho. Gayam. Wala ta Umay ka ta na simpot mo tibos ko. Ay na. Imbag pa'y kan ka. Tamansyon ti pagnana edam. Si Kamat. Makipagnanaedaklaan. Saan ko ako kwa? Uray saan mo ako, Juan? Tamapadasam ti agyan iti mansyon. O sige nga, Roden. Gayam. Bye. Sige. Bye. Nasingpot mo ti kabsat kan anak ni Hertrud, sir. Apay ana ibagam dayta. Idi na panak ijay harden. At dadaadwa ijay. Madama ti linis da. Agpidpidot jay ubeng iti bulbulong ang narigrag. Sa anak nga rod ang nagkamalian ng ala kadakwada dito mansyon. Uwan, sir. Matulungan dak iti trabaho tagi jay nga ubeng. Kaya't ko ti kadada dito. Nang runa ni Hertrude. Adda mariknak ang nagbaliwan ti bagi. Manipod iso ti mang therapy kanya. Sapay ko mga rog, tagtultuloy day tamarik nayo, sir. Ikarkararag kumat dayta, manang. Kadwada kami amang ikarkararag, sir. Ala, sir. Maiyaris yung dagiti sa kayo. Aglaman ang Diyos ko. Diyak ni namnamay. Nga da pagbaliwan ti amin. Awan pa panan na, no di makapagna kayon ton, sir. Senyales day taadakkel tinamnama yo. Dakkel nga utang ko dayto ikin ka, Hertrude. Adamot lang kada kayo ti determinasyon, sir. Ar-aramidak lang ti pagrebeng akas therapist yo. Gapu iti dayta ming bagana. Ikagumak na ti amin. Tapno agimbagak. Uwan, sir. Kat naglagi pa nyo. Uray kasano ti lidem ti langit. Adala ta dumteng nga agsapa. Ket urayek ti idadateng dayta abaro nga agsapa. Masurungak di ta may sangay empleyado. Tas lakit din sipsiputan na ta. Asino dayta tapag sasawa? Dayta clerk idi ni Baldado. Aguray ka man tamapanak itayan na. Saanan? Ang mga no agpinungot kayo pay. Iparit ni Baldado yagi skandalo dito opisina. Addan to aldaw na dayta ako. Ipakita kan kwa na ti sapsapulan na. Ang mga no agdamot ng bilin kan kuana. Nagtureden no awan ng bilin kan kuana. Madlaw ko kat adda nagbaliwan ti daduma kadwata dito opisina. Saan nga ta abinilin ida ni Baldado ako na? Kasta nga ta. Apay apati ije mansyon. Kat addan gwardyana. Oh, delikadon sanday to eh. Sir, anya nga ti resulta ti panag-imbestigarda? Maipapan iti number ti namindo ang nag-text kanya. Madamapay lang at tuntuntunan da. No asino ti nakaregister iti dayjaan number. Apay mo ta kayat nakapapanawon day dyan nag-text.
Amang ano ti tao nga't atapag ti akin aramin. Aapay nga atapon no day tatao, sir. Kanayon na ngay baga. Ngawan namnamak na agimbag. Aapay nga'y asyak ti papanawon na. Gaputa nakita na ta ijay therapy ro. Di na kaya't amaimbagana. Maawata kon, no apay apapapanawon na ti asino man ang mga asikaso kada kayo idi, sir. Gapuday ta iti silang tipirak. Ngem na mapanek na kakti amin. Papanawak iti opisina. Saan ka di akasinsin mo day di ako nam, sir? Wan. Ngem napatpatagkan kwa na tipirak. Ngem iti siyak akabagyan na. Ha? Makatakder kayon, sir? Huwen barok. Nalaing ni mamim at therapist ko. Kuna ni mami, adaras maimbagan tinasingpet a pasyente. Nasingpetak ka di, barok. Super, sir. No kanusul pang ti pasyente, no saan ka no ngagtungpal, narigat ka no ang maimbagan. Nasingpet ka kadimot kini mamim? Siguro, sir. Kanayo nakmat ang maimbagan no agsakita. Kuna ni mami, adarasak ka no ang maimbagan no agsingsingpet ken agtungpalak. Iso nga ro da makatakdera. Tanasingpetak. Talaga anasingpet kayo. Isu ang makatakder kayon. Mala. Agsingsingpet ta nga ro. Ta iso ti ko na ni mamim. Saanan ang wheelchair ti usarin nyo? Tapno mawatwat isa kayo, sir. Jaywalker laangan. Ano? Kabaalak na ta. Masapo la padasan nyo, sir. Iti kasta nga aramidan tayo. Naan-anayan ti panagwatwat yo. Sige. Tagpagata na. Ngam saan asika ti mapanggumatan. Tama nga no at dadakis ang mapasamakin ka. Agorder tayo laangan online, sir. Tapno may da i-deliver dito. Adakan ka rita, Gertrude. Sikanti makamu. Sige, sir. Itamat laang. Agorder akon. Agyaman ako. Hello, Gayam. Imbag man ta nakalagip ka nga mawag. Nagbakasyon na, ganyan. Mabalin ka dito pumasyar din ang mansyon. Una, umay ka. Ibagak ka ni sir nga da umay asa nga ilit. Ipakadampay nga rutan, no kayat na, sakmay nga umayak di ka. O sige, Gayam. Ipakadak ka kwa na. Kaano ka diti planom ayo umay? Intun malam, basta kayat ni boss mo. Sige. Taibagak day takan kwa na. O sige, uray nga rin di awag mo no kayat na, friend. Sigurado ang mayat day jay. Di ka agdana, Gayam. Anya ka diti palipot na. Saan ang ma-spelling ti Rupang? Sa anak ang makairwar iti kwarta ije bangko. Saan ka di nga adda authorization ni boss? Ang mabalin ka ang makairwar iti may nga account ti kumpanya? Adda ka no order na. Ama freeze ti account ti kumpanya. Tapay ka no? Kasanutan. Masuruna ka. Nagadugat nga amho ti sinalbag abaldado. Kaano lang ang adida ka pinastrak ije mansion? Ita, ti bank account ti may sa akumpanya ti na-freeze. Apay nga ta. Anya nga ta ti mapaspasamak ka ni Charles. Awan nga ta ti pakainaigan ti text message mo iti caregiver ni boss. Anya te kunam nga imbaga ni mami. Umay dito'y nininang ko ami. Uwan ka no, dik. Imawag ka ni mami. Ay, kaya't namat siguro ang makita ti mansyon, tita. Siguro, dakkel ka no matibalay da. Ngam saan ang mansyon? Ay,
nakitam ka di matibalay da? Saan? Ngam, dayta tinako na ni Manang. Hmm? Nagmayat at talaga dito'y mansyon. Saan akas na di boarding house? Awan pa'y pagay ayaman ahar din. No kayat mo ang mansyon to matipagtaangam. Agadal ka analain. Masapol nga agagat ka. Ha? Kasta ka di, tita? Kastan to nga ro ti aramidag. Hello, Gayam. Ada ka din dito yung lugar tayo? Ada, dito ayang tigit. Di nakpastar kan ti gwardya. Orayan na nga rod, umayak dita. Okay, gayam. Awan ka diti aramidam ita, dita mansyon? Kalkalpas di therapy ni sir. Ibagak kang kwa na asabatan ka dita gate. O sige nga rod, agurayak dito eh. Istrikto nga min daytoy gwardya dito eh. Day tangamin din na ibilin at trabaho na, Gayam. Sa bagay, mayat magkit di ta istrikto ag gwardya. O sige nga rodan umayak ditan. Bye! Ala, umunag kang Gayam. Talaga nga umunegak. Ay, nagmayat talaga to'y paggigyanan nyo ita. Nagasat ka, tasaan kan nga agab-abang. Adamat pagsayaatan, jay nagbalaag kanya. No saan aga po iti day, jay? Ada kami pailaan ko may boarding house me. Balag? Anya ti kayat mo asawan, gayam. Ay na, ada naawat ko a text message amang ibagbaga a pumanawak. No jak kano kayat nga dadaka sa mapasama kanya. Anya? Apay, ada ka di asawa ti boss mo? Awan mat kano. Ada na ang kabagyan na kayat na nga agawon ti sanikwa ni boss. Pinaimbestigar na ka di tinapasamak? Wan gayam. Matuntun matlaang siguro no asino ti akin aramid. Nasayaat mo't no kasta. Kat dayta ti pagsayaatan no ma-register ti SIM. Boss, iso ni Ami. Ti ibagbagak agayam ko manipod ubing kami. Sika ti boss ti gayam ko? Sika? Amin? Agang apo kayo? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, masar ni Ruben idi saan a pinastrak ti gwardya idi napan ije mansyon. Kabayatan na, impapres ni Charles ti bank account ti negosyo na. Tapno saan ang makairwar ni Ruben iti kwarta. Iti may nga aldaw nga adda iti therapy room da Charles ken Hertrude. Nayaddang ni Charles ti saka na, naragsakan nga rod dagiti dua. Iti mat panagpasyar ni Ami iti mansyon. Mas daaw da Charles ken Ami, kastamat ni Hertrude. Papagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sika ti boss ti gayam ko? Ha? Ami?
Sika ti gayem ni Hertrud. Agam-am mo kayo? Iso ti nurse ko, idi na ospitalak iji syudad. Kasta ka di? Kunaklakit din no anya. Uy, kumusta kayo, sir? Nabayag anak confine kayo idi ospital. Kastoy, nabayag ang naka-wheelchairak. Nadangran nga min ti Dorio. Iso na paralyzed ti Baguio. Ang gamita, makatakdar kayon. Day takit babaan iti anos ti gayem mo, ani Hertrud. Ay na, congrats, gayam. Saan ka lang abin a nurse, no di ka therapist. Iso natulungam ni sir. Sapay ko mga rod, tama kapag nantumat laang ni sir, akas iti sigod. Awan ti imposible, no lakot tabuyugan iti kararay. Awan ka di ti maitid mo kanyak a kwarta? Kasapulak ti kwarta. Awan nga rod. Tanak ka first ti account ti negosyo. Nga uray addaigam mo apam malubos ni boss. Impakitak ti authorization. Ngam imbagada, abilin kano ni Baldado. Inyawag na kano nga i-first ti bangko. Malas tangarod. Kunak no pagsaya atam ti panang balaag mo iti caregiver. Saan mat? Dagiti imun a caregiver. Nabutbutang ko ida. Iso api manaw da. Ngam jay caregiver na ita. Pulos asaan anakidtot. Awan bubot nga na. Dakit din. Tas sa anak pa yun ang makaunag iji mansyon. Mang panunod tayo tiwagas. Tapno agsubli ti sigod apa nagtalagkan ka ni boss. Jay palubusan na ka amang iruwar manan iti kwarta ti kumpanya. Mami, nakapanaw ka din ni Ninang? Saan ka din ngagsubli pay ditoy? Umay tumanan anak, mapanmanan ag trabaho iji ospital iji syudad. Ay, di mo ka dimot kaya timapan ijay syudad, mami? Dito'y tayon anak, kasla syudad matlaan dito'y. Kaya't ko matimapan ijay syudad. Anya ka di pa'y ti sapulom dito'y anak. Ada tayo dito'y mansyon. Nalawa pa'y ti pagayayamam a hardin. Ha? Unmatkit ni mami. Ay, sige, mami. Tainak pa'y agay ayam ijay hardin. Sige anak. Ay, ti anak ko. Inosente pa'y laang at talaga. Sir, apay ang makapungpungtot kayo. Ada ka di parikot. Kunakon kat. Nilakit di Ruben tinang balaagkan ka. Babaan iti text. Ha? Pagkunaan nyo, sir. Agpada da iti apelyedo, tinaka-register nga aking kuka iti SIM card, ana aramat. Dahil talaang, taminor di edad da aking kuka. Kaawatan nga rod nga inusar na ti cellphone ti minor de edad, sir. Talaga akasta. Ti kayat na, ket sa anak ama imbagan, tapno agbaligi iti madi a plano na. Nagdakasan? Anya ita ti aramidan nyo, sir? Saan ko napagtaktakan iti oras dayja a tao? Inton makapagnakon, mapanak iti opisina, ket papanawak iti. Kasano no di na kaya ti pumanaw? No di na kaya ti pumanaw, damagak no umikat taas itatalugod, wenno idarum ko. Nagawan ba inday jay a Ruben? Kasinsin pa'y mga rod ni boss. Amom ka din ti inaramid na, manang? Adak itay iji library nga agdaldalos. Di yun adlaw. Kaya't mo asawan? Nangagmot imbaga ni boss itay? Wan, imbag at anasin pa ni boss. No sabali lang, indarumdan. Di namin kaya't amataktak ti oras na. Kayat na ti agwatwat, tapno makapagnan ang naimbag. Sa bagay
May mayat no ti pannagnana ti into na rin na. Tapno mas daaw dan to, into nagparang ija opisina. Dayta ti tartari gagayan ni sir. Ti makapanan iji opisina na. Kalpasan dagito ipadalan ko nga electrotherapy iti Baguio, agina na kayo. Kalpasan na, irugi tayo manan ti pannagnayo. Matungpal, Madam Therapist. Kasta, agtungpal ka, tapno daras ka ang makapagna. Agtungpalak iti amin nga ibagam. Tapno maimbagan akon. Daytati ko na ni Dick. Ha? Imbaga ni Dick dayta kada kayo, sir? Iso ti imbaga na. Idi nakita na nakatakderak. Agsingsing petak ka no, tapno maimbaganak. Allah, nagluho da nga ubingan. Nagturod anang ibaga iti kasta kada kayo? Kanayo na siguro amang ngagkan ka. Iso at tinulad na. Sa bagay, dayta ngamin ti kanayon ko nga ibaga no agsakit. Ibagak amangan kan saan analikotag. Kat agtung palmat iti amin nga ibaga. Isuro nakman nga ang luto, manang Silvia. Adadag iti lutom asaan ko nga amo. Nalakalaang ti agluto, basang. Nulakit di ta interesado ka nga agsursuro. Uray saan mo asurutan amin nga ibaga ti agluto. Mabalin ka nga agparto at itibukod mo a recipe. Kita ag ti panaglutom. Tapno adda pagtuladak. Tapno kanayon kayo ang matulungan diti kusina. Nulakit interesado ti may sa tao. Daras makasursuro. Interesado ak manang. Asino ka di mo tinakasursuruan yung agluto? Nagbasbasak iti libro nga ayan dagiti agduduma recipe. Kastaman mo't nga rod ti aramidak? Wan balasang ko. Iti kasta nga aramidam. Makasursuro kang agluto. Ha? Anya ti kunayo, nana? Ni Ana tinagluto kada gitoy? Wan, pinagpraktisan na nga inluto. Nalaing ka nga rod no kasta. Practice pa ilaing da ito'y Mabalin ka di mo't lang ti lutok, sir? Mabalin, takan ka nan tayo matan. Nalaing ka mat gayam. Nalalaing ni manang ko Hertrud nga agluto, sir. Ha? Di yung ibaga asyak tumot ti agluto. No kaya tiyaw, agsisinubla tayo ng agluto. Pwera kami kinidik Saan mi nga mo ti agluto? Saan na bali, sir? Tatumulong taamangan. Itala nga makitak amin dagito ipapapirma day di Ruben. Kita man, sir? Ha? Puro kwarta ti kayat na nga irwar. Rupat kwarta talaga day di Ruben. Saan kan apa-apektar? Masapol a makapag nakaadagos tapno makapan kan iji opisina yo, sir. Ikagumak. Nulakit ka ba alakon? Mapanta adwa iji opisina. Ha? Itugot nak, sir? No kabalak to. Saan a caregiver ti masapol ko? No dikat assistant. Ni Sir Ruben ti kasapulam, sir. Saan ko nakasapulan ni Ruben? Asino ti sukatyukan kwa na? Sika. Ha? Amok an nalakaka makasuro. Tanalaing ka. Itatanalaing kayo na magnasar. Kaano ka kadi ama pa ni opisina yaw? Inawaga kon ti abogadok. Alaan mi amin kinihirtrod dagiti papeles nga ipapapirma ni Ruben. Mangipakita, akwarta laang ti alalmanin na. Anya nga iti aramidan nyo kan kwa na itasar. Pagpilyak, no agresign, when no idarum ko. Agpatingga nga rod ti kinalaing na ano kasta, sar? Tisan anapod no iti trabaho. Mapukawan to. Sapay la kuma. Tawan to ti parikot inton makapan kayon iti opisina yo, sar. Sana bale?
Kaduak da Hertrod ken ti abogadok. Imbaglakit din. Ta saan akas kadagiti immo na apimanaw da, idi binutbuteng da ida. Agpaiso da ita, manang. No pimanaw adagos ni Hertrod, saan ko maakastoy tinagbanagak ita? Saan akpay ko makapagna? Ay, una, sir. Adda kayo pa'y ko maiti wheelchair yaw aging ga ita. Awagam ni boss. Ibagam amapan ka ijay mansyon, ta ipapirmam ti tseke, tapno makairwar ka iti kwarta. Awan amin ti mausar dito opisina. Unsa nga agpaiso. Anya nga ti pangay ayok. Tapno pirmaan na ti kayat ko apirmaan na. Pirmaan na pa'y kumaati pamalubos na, asikan ti mangimanihar iti negosyo. Kat no mapirmaan na, siya kung ti manager. Maaramid ko amin na kayat kong aramidan. Kan, mairugi tamatan ti manglawlaw iti kayat ta apagpasyaran. Agpanunutak man kit di iti bagak. Tapno maalilaw ko ti loko. Sige, tulungan ka ngagpanuno. Tita, numaimbagan ka din ni sir? Papanawon na tayon dito'y mansyon? Pagkunaan at apapanawan na tayo. Digusan ka di pa'y ni mami? Kat makakuti matanti na? Ha? Ay, kasano nga paiso? Ang mga no agsubli tayo iti boarding house tayo. No ngay adan simublat iti boarding. Saan tayo kuman na pumanaw dito'y mansyon, tita? Ngam awan mabalin tayo, ta makipagnanaod tayo laang dito'y. Anya nga tanukid dawon tayo kan ni sir. Dito'y tayo laangan nga agboarding. Ay, jak amo no mabalin ti kasta, dik. Ibagam to kan ni mami, norumwad da iti therapy room. Kanayon mat ngamin ama pa ni library ni sir. Idi simurutak. Kat adu apa pelis ti sang-sangwanda kan ni sir. Nakasagana ka ka din ang mga wag ni Boss Baldado. Padasag no anya ti kunan. Ibagak nga importante ti ibagak. Tapno pastor ken nakti gwardya. Sige, ibagang mo importante, tapno mapilitan amang pastrakan ka. No di na pa'y lapirmaan ti papeles. Amangan no at da maaramid ko kankwana. No dayta ti kasapulan, tapno matagikwata ti negosyo. Apikit ti nasaan. No dayta ti ultimo remedyo. Aramidak. Idi pa'y ko mga inaramid mo. Ita, naka-freeze ti bank account. Masurunak. Tapati dagiti cheque apirmaan na. Tapno makairwarak iti kwarta. Awanin. Di na kun ikan iti cheque. Umawag ni Ruben. Sikat imang sungbat. I-loudspeaker mo. Tapno mangag ko ti bagana. Apay ka di, sir. Amangan nga minudamagan na no apay nga ada kanyak cellphone nyo. Pagparangam akimaro ti kasasahad ko. Tapno saan nga umay ditoy. Maawata kun ti kayat mo ama pasamak, sir. Di danam namain. Adandanita ama pa ni di opisina. Talaga ka di akadwanak no mapan kay di opisina, sir? Nakadesisyon ako, Hertrud. May mayat no sikat agbalin nga assistant ko. Talaga ka di siyak ti pagbalinan nyo nga assistant, sir? Nalipatam ka din ti imbaga kasurwan ka. Mamatiak ang nalaka ka makasuro, kunak manen. Agyamanak iti panagtalakyo, sir. May saak nurse? Agbalinak nga assistant ti may sa negosyante? At danto pa'y saan ang nakaadal. Ngem na duras ti negosyo na. Hello? Asino ka di daytoy? Apay nga addakan ka ti cellphone ninsan. Di na masungbatan takimaro ti kasasaad na, sir. Ha? Ne.
Anyat kaya't mo asawa na Kimaro. Tumangad ka din iti barsangan insan? Ha? Unay mo't daytan nga ibagbagayo, sir. Isakit mo ka diti amom abaldado. Kanmaysa, apay a pinagwardyaan nyo ti mansyon. Kuwang amin, sir. Adda man nagdakdakas akayat na atakawan ni sir. Agsig sigurado laon ni sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, the NTBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya? Unay mo't daytan nga ibagbagayon, sir. Isakit mo ti amom abaldado. Kanmaysa, apay a pinagwardyaan nyo ti mansyon. Kuwang amin, sir. Adda man nagdakdakas akayat na atakawan ni sir. Agsig sigurado laeng ni sir. Kaya't mo asawan. At man nagdakdakas anapandita. Kasta nga rod, sir. Kaya't laeng nga ilising ni sir ti mansyon iti managdakdakas. Isoan na ngala iti gwardya. Ngam apay nga rod. Nga uray siya, kat saan ang makastrak di ta mansyon? Saan kaya madanagan, sir? No matiliw ti managdakdakas, awan ton ti gwardya dito'y mansyon. Inyo man ka din ni insan kadagiti pulis. One, sir. Kat, nawaya kayong tumanan nga umay dito'y. Amangan ka no ngamin no mairaman kayo iti ibagbaga ama nagdakdakas. Salbag kit di day tamot ama nagdakdakas. Buklis tilanggong. Ay, one nga rod, sir. Talaga a buklis. Inawagam ka din ti insan mo abaldado? Saan? Takimaro ka no ti kasasaad na, kuna ti caregiver na. Kimaro ko nam. Kaya't mo asawan. Dandanin ti panang tagikwata iti negosyo. Wen. Isumat lagayam a pinagwardyaan dati mansyon. Taadda kanugayam managdakdakas anapan ijay. Kasta ka di? Isumat lagayam an. Ngam pinastrak da ka kumaa. Saan kano akayat ni insan a mairamanak? Iswa binilin na dagiti gwardya. Di nalaam mo. Nga oray si ka kat adda madi a planong kontrakan ko na. Sirib lang ti kasapulan. Tapno agswerte iti biyag. Ay, kaano nga ta ang maigaman taday ta swerte? Saan ka unay nga apurado, sweetheart? Dandanin. Nang runa, tako na ti caregiver na, akimaro ka no ti kasasaad na. Itatama kapag naakmanan, kaya't ko ayub kasken ka tinalaos a panagyaman ko. Apay nga agyaman ka kanyak, kat pagraba nga, taisukot nga rod ti trabaho, sir. Ado tinagbalin a caregiver ko, sakbay asika. Ngam na idumduma ka. Apay kumaan na idumduma ko nayo, sir. Gapo iti panangalukoy mo kanyak nga paimbag. Iso nga inka gumak ti amin. Lipatin yun dayjay, sir.
Ti pagsayaatan ti negosyo yu ita ti sangwen nyo. Ala, pakisaga naman nga rod dagiti awitak inton bigat. Alain ta amin dagiti papeles. Sige sir, awan parikot. Nalpasyo ka din nga inawagan ti abogado yu? Wen, ket agsagana kamatan, para iti umuna nga aldaw ta, ijay opisina. Apay nga inlugar mo dagiti makeup mo, manang. Ada ka di pa panam? Mapan kami kano ni sir iji opisina. Kabailan na ka din? Kabailan na kanon. Kan saan mo't anadagsan ti trabaho na iji opisina. Manang, di na magkanyak ni Dick. No saan na tayo nga tapapanawan ni sir? No maimbaganan? Namnamaak asaan. Tako na namat, apagbalinan na kano nga assistant na iji opisina. Agbalin ka amang opisina itan? Wan ading ko. Iso adinak istorbuan tagpadlasak. Masapol asaan asinsinan ti langak asumango kadagiti ka opisinaan na. Wen amanang. Mangopisina ko naman. Kaduang pa'y di owner kan manager. Mala, ingkaharot kitaan na ni Dick. Noan niya ti aramidan na. Nagpintas ka, Gertrude? Nakarubot ka, mat? Ita ti ipapan medyo opisina, manang. Nalipatam ka din? Ita ka din dayjay. Nalipatak pa'y hit din. Rumwar siguro matan ni sir di ta kwarto na madamdama. Insagana kun idi malamdag iti arwatan na. Maikabil namat siguro ti kurbata na. Kabailan namat siguro. Makakutimot dagiti ihimanan. Isimpam tulaangan inton rumwaran iti kwarto na. Wan manang. Nakasagana matan ti driver amang itulod kada kami iti opisina. Anya nga tatimako na dagiti emplyados. Di da ni namnama amapan ita ni sir iti opisina na. Nang runa da dya Sir Ruben. Pati ti kaayan-ayat na nga agnagan kano iti mayla. Nagtauran ni sir. Ay, banking ti kurbata na. Good morning, sir. Aguray ka ta itarimaan ko pa iti kurbata. Banking ngamin. Good morning, Gertrude. Nagpintas ka ita. Uray da kayo mat, sir. Nagtaer kayo. Nagmayat abuya. Agbagbagay kayo lakit din. Tartarimaanan ni Gertrude ti kurbata yaw, sir. Banking ngamin manang. Iso nga intarimaan ko. Diyak ngamin na isimpa na imbag. Uray no niya ditan. Basta agbagbagay kayo launay. Ay, ni manang mat. Awan na't di na masasao. Intayo ka din, sir? Wen, sika ti mangigam iti tulbag. Sikanto ti manglukat iti opisina. Saan pa iwan ay makagaraw dagiti imak? Okay, sir. All the time. Nakarikap pa'y dagiti opisina dagiti kakadwak. Kaya tiyo asawan? Datayo pa lang ti kasapaan, sir? Wen, kastoy gahan ti aramid da, no awanak. Maladaw da asumrak. Rumbang ko mga dadan, tadandanin alas 8 iti bigat. Ala, lukatam day ta arwangan. Dita ti opisina. Ibilin ko ang mapanda amin ijay conference room. Ijay tayo nga kikita. Kadwata ti abogadok. Okay, sir. Lukatak nga rodan. Sir, nagtapok. Aguray kayo tapunasak dagiti lamisaan kan computer. Bayam, awagak ti janitor. Pati ijay janitor's office. Awan sumungbat iti intercom. Just kidagiti atat tao. Saan kayo ko mga agpungtot, sir? Umunapay lang nga aldaw yu ita. Day tangarot. Umunapay lang aldaw ko dito eh.
ngem makapa-stress. Ni, apay ang nakalukat ti opisina ni Baldado. Ang mga impadalos na iti janitor. Ita mampay ang malagip na apadalusan ti opisina na. Nagtapog siguro, tanabayag asaan ang nalukatan. Ala, umunagtamutan iti opisina ta. Ni, anya da ito'y naikabil iti ruangan a notice. Ni, proceed to the conference room. Ni, Asino tinangikabil dita? oh, Babaen iti tawa asarming. Madlaw nga adon ti tao iti unag. apay nga ta? Oh, siyak ti kangatwan dito'y opisina. Kabayatan nga awan ni Baldado. Ang, asino ti nagpa-conference? Inta nga rudin tapno makita no asino ti pagungtang. Simbangpat ka matlaangan, Ruben. Itay sumangpat kami. Nakarikap pa'y amin nga opisina yon. Oh, insan? Adda ka dito'y? Kasano ang napasamak na ito'y? Kung na ti caregiver mo, akimaro ti kasasaan mo. Iso ang nagabuso kan. Kat sakala sumangpat, no kay kayat mo. Kuha, insan. Na-traffic kami lang ka ni Mayla. Kabayatan ti kaawan ko. Adda dinutukak anang record ken nang video kada kayo. Agparparang nga adda saan ang mapagtalkan kada kayo. Nang runa unay kan ka, Ruben. Anya ko mati ebidensya. Ado ti ebidensyak. Amin kayo ang nakaaramid iti anomalya. Ag-resign kayon. Tano saan? Idarum kayo. Saan ko mamatakas ta, insan? Sir. Saan ka na makapaglibak? Cellphone ti kaanakam ti inusar mo anang balaag iti caregiver ko. Nang balaag. Diyak mo rita nga ibagbagam. Aglibak ka kadipay, wenno idarum ka. Saan kan ang makapaglibak? Taim-paimbestigar ko amin. Kasano pa itan, sweetheart? Maawalan ta ka din iti trabaho. Ibilin na matan nga alaan ta dagiti gargarta dito opisina. Tapo manawtan. Sapay ado ti utang ko. Gaputan ni namnama kasi katagbali na manager. Uray siya nga road. Ado mo ti utang ko. Uy, nagbiagak akas la milyonaryo. Ang gamita, kasanon? Dakala parikot ni taday to Sapay adda taning na ti panagbayad ko. May darumak nga ta. Uy, agpada ta maipasungal ngal iti parikos. Madanagan ako, nay. Apay nga min, anaaramid ta ti kastoy. Uy, agbabawi ak itan. Nalpasan ti amin. Sana na maibabawi. Masapul nga agbalbaliw tan. Manang, kumusta ti ipapanyo iti opisina? Ay na, kaslada nakakita iti alalya, idi nakita da ni sir. Di da rin namnama, ang makapagnan. Wan nga rod, amom, nag-resign adagos di kasinsin na arupat kwarta. Na sino pa iti kabagyan na, iso pa iti traidor. Kat gapo day ta iti pirak. Ngam ita, ad-addan anaawanan. Naikatan iti trabaho na. Iso ang maditi na agom iti pira. Talaga amadi ading ko. No ipulang tayo ti biyag tayo iti na marswa, saan tayo ang maitugot day ta akwarta, wenno anyaman asanikwa. Wan amanang, an-anwom ti ado a pirak, no maipurwak kan tumat, ija impyerno. Gertrude, sika ti asistant ko iti opisina. Mabalin ka di, asika ti agbalin a Reyna ti pagtangak. Reyna?
Kasano ko mati pa nagbalin ko arena, sir? Nabayagan nga gayatakan ka. Ah, Ngam awan lat kired ko amang ibaga. agayat ka iti may salaang akas kanyak, sir? Nalidam ti lubong ko idi nabaldado ak. Ngam idadakan dito'y mansyon ko. Ininot arin manyag, tinalidam alubong ko. Karbangak nga aramiden dayjay, tatrabaho kat nga rod, sir. Binayadam ti serbisyo. Rumbang lang matabayadan ka. Ta nagtrabaho ka kat nga rod. Awan trabaho nga awan mat supapak na. Naimbaga bigat yo, Sir Charles. Kastamat, Dick. Adaman damaga. Ha? Kaya't nakading agbalin adadim. Ha? Daddy? Eh, mabalin mat, sir. Awagan kayo lata iti daddy. Imbis sir. Nagsingpot kayo ngamin. Alo ko yung marod ni mamim.